Нӕ бӕстӕйы кӕнӕ фӕсарӕнты баулӕфын ныртӕккӕ ӕрмӕст туристон агентадты руаджы нӕй. Чырӕ телефонты уӕлӕмхасӕнты ис ахӕм амал равзарын. Кӕнӕ та интернетмӕ бацу ӕмӕ дӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн балцытӕм ӕркӕс. Уыимӕ алкӕй бон у ӕрмӕст билеттӕ ссарын ӕмӕ балхӕнын нӕ, фӕлӕ ма фысымуат кӕнӕ суанг цы фӕндӕгтыл цӕудзӕн, уый дӕр фенын. Уӕвгӕ алцы аразӕг балцаргъ вӕййы. Нӕ уацхӕсджытӕм ма байхъусут. Майами, Нью-Йорк, Лондон, Бёрн адон сты, Гасситы Михаил цы горӕттӕ бабӕрӕг кодта, уыдоны иу хай. Михаил дард балцыты рагӕй цӕуы. Фондз азмӕ йӕ къахвӕд ныууагъта фӕндзай бӕстӕйы. Райдыдта йӕ куыстадон балцытӕй. Йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты ӕмӕ фӕцалх дунейыл зилыныл. Ныртӕккӕ нырыккон технологиты руаджы нӕ бон у нӕ балц ӕнцонӕй саразын. Ис мӕм бирӕ ахӕм чырӕ телефоны уӕлӕфтуантӕ. Се хсӕн ис ахӕмтӕ, билеттӕ чи агуры, кӕнӕ та фысымуӕттӕ. Ис ма ахӕм иу хорз программӕ, ӕппыныдзух мын ӕвдисы, цы бынӕтты уыдтӕн ныридӕгӕн, уый. Дӕс азы стыр мегаполисы фӕцӕргӕ Михаил сфӕнд кодта фӕстӕмӕ йӕ райгуырӕн республикӕмӕ ӕрыздӕхын. Фӕлӕ Мӕскуыйӕ кӕй сыздӕхт, уый йӕ балцытӕн цӕлхдур нӕ разынд. Уымӕй уӕлдай Михаил зӕрдиагӕй баулӕфы Цӕгат Ирыстоны дӕр. Кӕд йӕ райгуырӕн зӕхх бирӕ уарзы, уӕддӕр йӕ фӕллад уадзынмӕ фӕсарӕнтӕм дӕр ацӕуы. Мӕхицӕй йӕ зонын, Уӕрӕсейы баулӕфын арӕх фӕсарӕнтӕм ацӕуынӕй асламдӕр нӕ вӕййы. Уыимӕ ма фӕсарӕнты адӕймагӕн исты концерт кӕнӕ спортивон мадзал бабӕрӕг кӕнын уыцы аргъӕй рауайдзӕн. Фӕлӕ баулӕфынӕн уӕддӕр мӕ зӕрдӕмӕ Ирыстон тынгдӕр цӕуы. Алы къуырийы кӕрон дӕр ацӕуын хохмӕ. Бирӕтӕ атӕхынц Швейцари кӕнӕ Норвегимӕ исты ногдзинӕдтӕ фенынмӕ, фӕлӕ ногдзинӕдтӕ 100 километрӕй дарддӕр не сты. Ӕрмӕст бынӕттон цӕрджытӕ Цӕгат Ирыстоны улӕфын нӕ уарзынц. Алы аз хӕдбарӕй чи баулӕфы, уыдон фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Цӕгат Ирыстоны инфраструктурӕйы раппӕлӕн ӕххӕстӕй нӕма ис, фӕлӕ ӕрдзы рӕсугъддзинӕдтӕ, хъӕздыг истори ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ туристты ардӕм здахынц. Фӕсарӕйнаг курорттӕ сӕ бирӕ лӕггӕдтӕ ӕмӕ хорз уавӕртимӕ афтӕ уарзон нал сты адӕмы хсӕн. Сӕрдыгон отпусчы рӕстӕг бирӕтӕ ӕрбацӕуынц нӕ республикӕмӕ. Тынгдӕр цымыдисаг сты Дӕргъӕвсы зӕппадзтӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы ацы бынат у ӕппӕты зындгонддӕр. Стӕй ма Цъӕй ӕмӕ Дыгургом. Сау денджызмӕ дӕр цӕуынц адӕм, фӕлӕ дзы ӕргътӕ зӕрдӕ нӕ райын кӕнынц. Улӕфты хӕрзхъӕддзинадӕн ӕргътӕ дзуапп нӕ дӕттынц. Уӕрӕсейаг курорттӕ азӕй-азмӕ къаддӕр адӕм ӕвзарынц ӕргъты ӕмӕ лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинады тыххӕй. Бӕстӕйы футболӕй дунейы чемпионаты тыххӕй туристон змӕлд дӕр ӕрмынӕг. Адӕмы нӕ фӕнды, бирӕ дзыллӕ цы бынаты ис, уырдӕм цӕуын. Бирӕ туристон фирмӕтӕ уыцырдӕм туртӕ уӕй дӕр нал кӕнынц. Сӕ бӕсты балцытӕ хӕстӕг фӕсарӕнтӕм. Нӕ бӕстӕйы цӕрджыты хсӕн ӕппӕты уарзондӕр сты Гуырдзыстон ӕмӕ Турк. Улӕфынмӕ чи цӕуы, уыдоны 60% ӕвзарынц ацы рӕттӕ. Улӕфты хӕрзхъӕддзинад равзарын дӕр ӕнцон у, хъӕуы ӕрмӕст фысымуаты стъалыты бӕрц фӕбӕрӕг кӕнын. Тынг бирӕ ӕвзарынц цыппар кӕнӕ фондз стъалыимӕ фысымуӕттӕ. Хуыздӕр баулӕфын кӕй фӕнды, уый ӕвзары фондз стъалыйы. Балцы рӕстӕмбис аргъ иу адӕймагӕн у 35-45 мин сомы. Фаронимӕ абаргӕ ӕргътӕ фӕбӕрзонддӕр сты. 35 мин сомӕй зынтӕй ссардзынӕ цыппар стъалыимӕ фысымуат. Хорз фондз стъалыйы та кӕнынц фӕндзай мин сомӕй уӕлӕмӕ. Турк ӕмӕ Гуырдзыстоны баулӕфын у асламдӕр, хуыздӕр ӕмӕ ӕнцондӕр саразын. Визӕтӕ нӕ хъӕуынц, стӕй хӕдтӕхджытӕ дӕр тӕхынц Минвод ӕмӕ Беслӕнӕй. Кӕд Мӕскуыйы уылты йӕ балц исчи аразы, уӕд та равзарынц арӕхдӕр Итали, Испани, Черногори ӕмӕ Хорвати. Фӕззӕгмӕ хӕстӕгдӕр та Таиланд, Куба ӕмӕ Мексикӕ. Биджелты Берта, Виктория Базгадзе, Сораты Чермен, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.